Ketika malaikat maut menjemput kamu, kira-kira engkana ke persiapanmu, siap noga? Ini adalah peringatan keras Allah kepada kita. Ritujunna idi to mateppe'e makkeda, "He, engngerangi mo, he." Ya. Wal tanzur nafs, periksalah diri kalian, periksa alemu, aja ndak usah sibuk periksa orang lain. Pakkatutu tau sengngi tauwe bana tina periksa. Sengngi tauwe tina nilai. Tapi tidak mampu pintar menilai dirinya. Tauwe tinurusu, nasai. Anrasano. Iko mo sempajamu ai. De nanu, Pak. Maloppo bismillahmu. Ya mau perlu tiap pengewangi bismillah maloppo na beccu, padahal tidak ada masalah, mau besar atau kecil. Semuanya ada dasarnya. Ya. Semuanya ada dasar. Ya mau perlu mappangewangi maulid dan tidak maulid. Barasanji tidak barasanji, kunut dan tidak kunut. Padahal sudah selesai. Empat mazhab sudah membahas itu. Dan itu tidak ada masalah. Ya. Ini kan tidak pangewangi ro. To de nammauli nasai. Lise neraka ko. Bid'ah. Ya. Iyaro mammauli e nasai. Makuttu motu. De molo passu duimu, lakuttu la cekke, sielle-elle. Pada akhirnya muncul adalah sikap arogan. Nah, justru ini yang merusak. Padahal tidak ada masalah. Padahal sebenarnya kalau dipikir sama-sama ji tujuannya. Pitana iyaro de nalo mammoli, mane mammoli, nasai metoki tama neraka. Iyaro mammoli, ma mammoli, nasai loki tama suruga. Jadi ceddi meto tama neraka, ceddi melo tama suruga. Jadi pada-pada mi sebenarnya tujuannya. Jadi ndak usah dipermasalahkan, ndak usah diappangewangi bangsa namana iyaro. Makana maka Puang Allah Ta'ala, ndak usah menilai orang lain. Cukup kau menilai dirimu, wal tanzur nafs. Karena kenapa? Di dalam kubur itu nanti kita tidak ditanya, "Niga puanna iyaro bali bolamu?" Tapi yang ditanya itu, "Niga puammu? Man rabbuka, niga puammu?" Aro? Jadi kita yang ditanya, bukan orang lain. Nah, makanya ini harus kita betul-betul pahami. Nah, sekarang pertanyaannya adalah persiapan apa yang terbaik untuk kita persiapkan menghadap Allah? Aku ni he napagguruki Nabitta. Begitu cintanya Nabi kepada kita semua, batena Nabitta iyaro monrakki. Ya. Batena iyaro Nabitta ti jellokekki lala makkeda iye molahi. Magai tanra pappojinna nekko idi maneng. Aga iyaro haddese pura narampe Nabitta makkeda, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amala ye engke pertama-tama riparessa matti ri wano ahera'na Puang Allah Ta'ala ri tujunna rupa tauwe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Papuang malebbiki jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah tomatoa malebbiki Bapak Nakka Deng Mattawang pada hari Senin seminggu yang lalu, dan telah dikebumikan pada hari itu juga ba'da salat asar. Alhamdulillah. Untuk itu, izinkan kami mewakili keluarga yang berduka, memohon kesediaan Bapak dan Ibu untuk mengikhlaskan bacaan Fatihah kita yang pahalanya kita niatkan untuk almarhum. Al-Fatihah. iyyaka na'budu. Terima kasih. Mudah-mudahan dengan pahala bacaan Fatihah kita, almarhum diberi tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disampaikan kepada jamaah bahwa meskipun almarhum telah meninggal seminggu yang lalu, tetapi malam hari ini baru takziah yang kedua atas berpulangnya ke rahmatullah. Yang mana takziah yang pertama dilaksanakan 3 hari setelah meninggalnya almarhum, yang membawakan materi Ustaz Rizwan pada malam takziah yang pertama membersamai kita di tempat ini pada 3 hari setelah wafatnya almarhum. Hadirin yang berbahagia, berbahagialah kita semua karena di tengah-tengah kita telah hadir Bapak Al Ustaz Hermanto Arase, SS, MPD. Beliau adalah dosen IAIN Bone. Beliau adalah pengurus LDNU Kabupaten Bone, dan beliau juga pengurus Ikatan Dai Muda Indonesia Kabupaten Bone, dan beliau juga ini, Ustaz Hermanto, adalah ustaz, salah satu ustaz dari TV One. Biasa kapang tita di TV One, songkokna songkok matanre. Ya, seperti sekarang ini. Ada dua ustaz di Bone yang sering tampil di TV One. Salah satunya adalah Ustaz Hermanto, dan yang kedua Ustaz Ahmad Japar. Ustaz Ahmad Japar adalah salah satu pengurus Muara Komunitas Pabbicara Kabupaten Bone. Itu dua ustaz yang sering tampil di TV One. Alhamdulillah, pada malam hari ini beliau membersamai kita. Insya Allah akan memberikan pencerahan agama kepada kita semua. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Ustaz nanti dapat kita amalkan dalam hidup dan kehidupan sehari-hari. Baik, untuk efektifnya waktu, kepada Al Ustaz dengan hormat disilakan. Tabe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala aidan, walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, papa malebbikkeng maneng, selesai malebbikkeng, tomatoa malebbikkeng, guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah masjid yang sempat hadir pada malam hari ini, bil khusus kepada keluarga besar almarhumah yang lewat alena tomatoakki Bapak Haji Nasir, SPD, MPD, memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Iyana kira-kirai ada sipato, sitinaja rifuada ritujunna idi rufa tauwe, terkhusus idi to mateppe'e. Narekko idi atanna Puang Allah Ta'ala nakennaki siddi faccoba, siddi musibah. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala pagguruki. Alena sendiri Puang Allah Ta'ala parengngerakki. Narampe ri lalenna siddi iyaro aya akorangngero makkeda, "Alladzina idza asabathum musibah." Iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi faccoba, faccinrolaiwi iyaro faccobae, qalu, fuadaiwi, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Makkada, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Seddi fakkutana, Ustaz, engkaga ada-ada maponco'pa na iyaro innalillah? Ya. Mungkin astagfirullah atau mungkin kalimat takbir, Allahu Akbar, yang simpel, pendek, Ustaz. Saya mengatakan kalimat innalillah, iyana napagguruaki Puang Allah Ta'ala. Bahkan narampe anre gurutta, kalimat innalillah memang kalimat pabbura iyatu. Ya. Napahangngi Puang Allah Ta'ala makkada iyatu yasengnge musibah, terutama musibah kematian. Nissengngi Puang Allah Ta'ala matane ritiwi. Makanya napaturungngi seddi oba, seddi pabbura. Iyanaritu fuade makkada inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi matane. Jadi iyaro innalillah oba naseng iyaro anre gurutta. Makkeda, narekko engkako naseng betul-betul ranna-ranna madeceng iyaro, pahami madeceng iyaro kalimae, musti nenrekeki asabbarakeng cedde taccedde. Tacoba gare. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai engka manekki, pole manekki ri warekkenna Puang Allah Ta'ala, pole manekki akki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, dan pasti suatu ketika musti lesu manekki ri Puang Allah Ta'ala. Coba gare. Yekku iranna'i madeceng iye kalimae, yala pamahamang, pappahang makkada, berarti iye lino memang tennia onrong manennungetta idi rupa tauwe. Alena almarhum, ya, engkani leri pammasena Puang Allah Ta'ala, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Idi iye engka hadere iye wenni, de narisseng aleta uppanna to. Baja sangadie, mempana dan sebagainya, mulle idi si menre. Kenapa kematian itu adalah rahasia Allah? Dena malasana mi tauwe. Ya, jaji cenye iya tu laseng puru tauwe. Ya. Likulli ummatin ajalin, kata Allah. Tungke-tungke siddi umma, siddi tau engka maneng tu ajalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Narekko poleni iyaro seddi ajalengnge, tasseddi tau, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tau wedding toni tu munru, tau wedding to maju. Nah, jadi genne-genne. Ya. Jadi, apa namanya, ajal itu sudah ditakar oleh Allah. Genne, genne jokkata, genne dalle anreta, genne dalle enutta. Itu sudah ditakar oleh Allah. Karena biasa kata diruntuk tau, dena nulle jokka, lumpuni, nekia malessi mopa manre, malessi mopa minung. Bahkan sempa mopa kanana, Pak, nengka uttu ba mate. Yase'na iyaro, de topa namate. Tapi malessi manre, malessi mopa minung. Apa artinya? Cappuni dalle jokkana, nekia engka mopa dalle anrina, dalle inunna. Engka tau tennulle toni jokka, tennulle toni manre. Tapi ketika dibawa ke rumah sakit, infus masih lancar masuk. Apa pesannya? Makkeda cappuni dalle jokkana, cappu toni dalle anrena, nekia engka mopa dalle waina. Tapi kadang-kadang mettoha dibantuni infus, tubuh ini sudah menolak. Artinya apa? Genne'-genne'ni dalle narekki Puang Allah Ta'ala. Yekko makkuniro, maka innalillah wa inna ilaihi raji'un. Makana denre yang kelingai almarhum, saya bicara-bicara tadi ya, ternyata umur beliau itu kurang lebih 85 tahun. 80 berapa? 80, 80 lebih lah. 80 lebih. Ko iya pribadi kira-kira ero, sukkuru ladde ka kulle rapi bangsa. Wah, luar biasa. Karena umur saya hari ini ya kurang lebih 43 tahun. Na degaga jamina makkeda urapi 44 taung, niga lo jamin. Jangankan 1 tahun, 1 bulan pun de jaminan lebbinna. Jangankan 1 bulan, 1 minggu, bahkan 1 hari, bahkan 1 jam. Degaga lo jamin. Pak silalo-lalona sangnge mati. Silalo-lalona. Kenapa? Karena itu rahasia Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, tomatoakki maneng, berkenaan dengan ajal ini, ya kuloki mabbicara ajal, ya, makkeda ka denre, iyaro genne'-genne' aja na to maladde pikkirikiwi. Itu sudah natakara'ni Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi to mateppe'e, aga tu yellau, Puang kasi tapalamperekka umurukku. Maka biasa ku kanana tu ulang tahun, de tu nakkeda panjang ajalnya. Toh? Panjang ajalnya. De, tapi aga pale panjang umurnya. Aga bedana? Jadi, engka tau malampe ajjalenna nek maponco umuru'na. Engka tau maponco ajjalenna nek malampe umuru'na. Apa maksudnya? Yasengnge ajjaleng, yasengnge usia itu berkenaan dengan angka. Pappada denre alena almarhum, usianya beliau, ajalnya beliau itu 80-an. Tapi bisa jadi umurnya ratusan tahun. Aga diaseng rampe-rampe madecenna tauwe lao ri idi, maka itulah umur kita. Makana makkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna seddi tau, iyanaritu ye engke mega iyaro manfaatna ri padanna rupa tau. Magai, nanigi-nigi to mega manfaatna ri padanna ripancaji, berarti mega tu tirampe-rampe decenna. Nanigi-nigi ti mega rampe decenna, berarti titattamba umuru'na. Yekku narampe-rampe deceki tauwe, itu adalah bagian daripada doa. Jadi tirampe-rampe madecengnge tu doa tu. Tennia tu baya tu makkeda Rabbana atina fid dunya doa. Bukan hanya Allahummaghfirli, bukan hanya Al-Fatihah, bukan. Tapi narampe madecekki bata wewe kessinna mana almarhum. Yakku to jokka bolana, depa gaga narape borie, teppa messuni tengnge, teppa kani benena messu, kessippa berkeluarga. Ya. Depa gaga de gannu, engkani sanggarae. Woi. Kessippa tau. Aro, rampe-rampe madeceng itu semua adalah tambah umur kita. Dan itu adalah doa. Ya. Maka to tu tau jokkaki bertamu ri bolana de, lawe-lawesaki lesu. Jangankan te, na we cakke de to gaga. Pa maga ya, ceddi bene, dega pengertianna. Waseng idi makkunrai, ya kuttudani lakketa mabbicara siba to polena, jadi dittimonno ko tutu cannunnu mappattonga. Kedo-kedoni. Ya, ikodani ko lakkenna. Ipasullakeng mata dewa, timoro to. Ya puja ndo ajena, de na mengerti. Lesu mani to pole, tappa makkeda, wah, de na dipenung teng. Makkeda lakkenni, menung, menung, te, denra pa. Ah, iyana yaseng makkunrai massipa kalapung. Magai, katu kalapungnge tu ku tau tu ti macannunu tu. Iyapa tu nassulunna ku medde tu. Aku ladde tu kalau gitu. Iya. Tapi bersifatlah assifa aga naseng tomatoe, assifa jongako. Aga sifa'na jongae, degaga ennu tappa engkani messu sanggara lotte. Degaga ennu. Jadi taroki rampe-rampe madeceng. Taroki passingereng, terutama idi berkeluarga. Pa makkeda tu seddi anre gurutta, naseng namalemma we itu, saya tu makkunrai lise suruga. Assalamate namadanna lakkainna. Au. Mannessa ja tu. Awe, emma na musale tongekka. Dena gaga makkunrai pada kessi pummana. Ih, makessi tong makkunrai. Ya. Ya. Makanya gurutta ai. Suruga na itu makkunrai itu. Karena dia mendapatkan ridho suami. Tapi kapan ada perempuan meninggal, labe'na ujue natama kamarae belakkenna nagora makkeda merdeka. Au. Tette'ni panrasa kutu kuburu'na tu. Atina pusti na panrasa-rasa lakkenna biasa itu. Pak, kadang kan kita perempuan ya, de to gaga apa aku ni. Degaga. Seringkali kita lebih hormat kepada suaminya orang daripada suamita. Terkadang ya ku lakkenna tawede, "Woi, kassi pada adatta." Tamaki puang. Aga li enu puang, kopi atau teh? Kassi pa. Tapi ku lakken tabana, oh, mana, kopi dole. Tor kopi, kopi tu mah. Gaga pusa-pusa teh. Coba. Dero ni sedding aleta. Nah, ini. Jadi taroki passengereng, begitu pula sebaliknya. Seorang suami taroki passengereng ri makkunretta. Ya. Taroki passengereng. Supaya kenapa? Rampe-rampe madecenna tauwe, apalagi keluargata, itu adalah doa terbaik untuk kita. Bapak malebbikkeng, saudara malebbikkeng hadir. Selanjutnya, masalah umur aja nani maladde pikkiriki, Pak, manessa iyaro. Ya. Namu maga ipikkiriki maga makku mettoro. Kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang bernyawa musti yola maneng rasa matengnge. Nah, aja napikkiriki ro. Yang perlu kita pikirkan adalah apa persiapan kita menghadapi maut itu. Nah, itu sebenarnya harus kita risaukan. Makanya di dalam Al-Quran itu narampe Puang Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. E sininna atakku mateppe'e, padai tau ko loriya. Wal tanzur nafs. Paressa manenni alemu. Ma qaddamat lighad. Aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya. Ketika malaikat maut menjemput kamu, kira-kira engkana kepersiapanmu, siap noga? Ini adalah peringatan keras Allah kepada kita. Ritujunna idi to mateppe'e makkeda, "He, engngerangi mo, he." Ya. Wal tanzur nafs, periksa diri kalian, periksa alemu, aja ndak usah sibuk periksa orang lain. Pakkatutu tau sengngi tauwe bana tidak periksa. Sengngi tauwe tidak nilai. Tapi tidak mampu pintar menilai dirinya. Tauwe tinurusu, desai. Anrasano. Iko, Bo. Sempajamu ai. De nanu, Pak. Maloppo bismillahmu. Ya, mau perlu tiap pengewangi bismillah maloppo na beccu, padahal tidak ada masalah, mau besar atau kecil. Semuanya ada dasarnya. Ya. Semuanya ada dasar. Ya, mau perlu mappangewangi, maulid dan tidak maulid. Barasanji tidak barasanji, kunut dan tidak kunut. Padahal sudah selesai. Empat mazhab sudah membahas itu. Dan itu tidak ada masalah. Ya. Idi kati lo apparewangi ro. To de nammauli nasai. Lise neraka ko. Bid'ah. Ya. Iyaro mammauli e nasai. Makuttu motu. De molo passu duimu, lakuttu la cekke, sielle-elle. Pada akhirnya muncul adalah sikap arogan. Nah, justru ini yang merusak. Padahal tidak ada masalah. Padahal sebenarnya kalau dipikir sama-sama ji tujuannya. Itanai iyaro de nalo mammauli, mane mammauli, nasai metoki tama neraka. Iyaro mammauli, ma mammauli, nasai loki tama suruga. Jadi ceddi meto tama neraka, ceddi melo tama suruga. Jadi pada-pada mi sebenarnya tujuannya. Jadi ndak usah dipermasalahkan, ndak usah diapparewangi bangsa namana iyaro. Makana maka Puang Allah Ta'ala, ndak usah menilai orang lain. Cukup kau menilai dirimu, wal tanzur nafs. Karena kenapa? Di dalam kubur itu nanti kita tidak ditanya, niga puanna iyaro bali bolamu. Tapi yang ditanya itu, niga puammu, man rabbuka, niga puammu. Aro? Jadi kita yang ditanya, bukan orang lain. Nah, makanya ini harus kita betul-betul pahami. Nah, sekarang pertanyaannya adalah persiapan apa yang terbaik untuk kita persiapkan menghadap Allah? Nah, kunihe napagguruki Nabitta. Begitu cintanya Nabi kepada kita semua, batena Nabitta iyaro monrakki. Ya. Batena iyaro Nabitta ti jellokekki lala makkeda iye molahi. Magai tanra pappojinna nekko idi maneng. Aga iyaro haddese pura narampe Nabitta makkeda, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amala ye engke pertama-tama riparessa matti ri wano ahera'na Puang Allah Ta'ala ri tujunna rupa tauwe. Aganna naseng Nabitta, as-shalah, sempajatta. Ya, jadi iyaro sempajatta. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Nah. Messo ladde kapang de nulle mette. Ya. Baddua tu de nulle mette. To messo siba to maluhu. Wah. Biasa tu de nulle mette. Iya. Jamaah takziah. Nah, jadi salat kita, jadi iyaro naparessa Puang Allah Ta'ala pammulang. Jadi, ye kude memeng naga sempajatta ri seseta, nakalinolo kitu Puang Allah Ta'ala. Ya. Wa engka to tu wettu de nassempajang gara-gara apa nasai. Aja na wassempajang Ustaz, Pak, ya, nasa, maraji moka massumbang. De'to naperlu ka massempajang, mega masidekkaku iya. Aja na iya wassempajang, Pak, maliwa moka mende tana maraja. Umrahku nasu Ustaz, alhamdulillah. Ya. Aja na wassempajang Ustaz, iya, nasaba de'to ga to pura ukala-kalang. Saya ini orang jujur, Ustaz. De' ga to wala gaganna kue. Kena setoko ruai, passempajang nasalena. Biasa nesa tanana tau. Dengan alasan itu dia tidak mau salat, padahal dia wedding alasan iyaro. Orang yang jujur itu mega tau jujur lebih daripada kita. Mega tau mega sumbanganna, bahkan iyaro kan kesal cek selleng. Mana ketelessinna massumbang aku masiji, nasumbang madrasah dan sebagainya dan sebagainya. Coba, saya punya dosen dulu itu waktu saya kuliah di Parepare itu, ke dosenku koro. Kada kebetulan dia pernah sekolah di Jepang, dia pernah tinggal di Jepang. Aga napa iyaro dosenku ro makkeda, seandainya nasa iyaro negara Jepang negara Islam, wi, sukku nasa sellengenna te koro. Manengka semua akhlak, semua perbuatan tingkah laku yang diajarkan oleh Nabi sengngengka maneng koro napegau tauwe. Kebersihan, wah, bersih te koro. Itu naseng nanae sala engka anu teppu bak sampah metto na nasappa. Iya. Kemudian yang kedua, disiplin. Orang di sana disiplin, ku tette 8 natama nune, setengah 8 kemana nih? Apa ini kan? Ku tette aro acarae, tette asera pa idanna-danna kada, tette asera pa watu to jokka. Jadi setengahna pa 10 nappaki lettu. Tegare. Orang di sana itu disiplin. Apalagi jujur. Wah, luar biasa nasa jujur. Nah, makanya itu rata-rata masyarakat Jepang itu menengah ke atas. Kenapa? Dalam waktu bersamaan, iyaro seddi kepala rumah tangga wedding napegau dua tellu jama-jamang dalam keadaan bersamaan. Contohna nasa majjama ku perusahaangnge, tapi jalatto iyaro bisnis rotinna. Magai iyaro roti nasa temmake dionrang. Jadi iyaro nasa roti itaro baku ri lalengnge, seddi trotoare, kasih tempat box, dikasih harga, di situ harga sekian, engka to nasa di passessunna koro nataro. Jadi ku engka tau pejalan kaki macinna manre roti baluku, malani roti koro, belli roti koro, de'gaga onranna. Aro? De'gaga onranna, ko lebbi dina na, nasessung alena. Coba. Pura matu rawe-rawenni matu, kani lesu pole perusahaangnge majjama, nalele manenni ro rotinna ro, lengka ellinna cappu roti. Tegare, jaji bisnis. Coba gare ku kampung to ko. Mabbu kota. Mabbu kota e. Tak de bakkena. Aja na, aja na makkeda. Namo onronna de to bakke de runtu. Baik, tegare. Coba jujurnya orang di sana. Tapi apa yang menjadi penilaiannya Allah? Iyaro bawa umumnya orang di sana, dega teppe-teppe na ke Puang Allah Ta'ala. De na sujud, de na sempajang ke Puang Allah Ta'ala. Jadi, bagaimanapun disiplinnya kita, bagaimanapun jujurnya kita, bagaimanapun bersihnya kita, ya ku dega teppe ta sempajatta ri olona Puang Allah Ta'ala, tette matokki nakalinolo Puang Allah Ta'ala. Kenapa seperti itu? Karena satu-satunya ibadah yang punya nilai itu cuma sholat. Makanya juga satu-satunya ibadah yang dipanggil Rasulullah langsung oleh Allah cuma sholat. Kenapa? Sholat itu punya nilai. Siaga nilaina? Ada nilainya satu. Kalau ibadah-ibadah yang lain itu nol semua. Nolok maneng. Tapi kuloki paloppoi iyaro nilai seddi, pegau toni iyaro laingnge. Papana to massempajang, assidekka tokki. Engka to nolok, jadi nomoro seddi engka nolok monrina ka mate 10. Iya engka dallena mene tana maraja, tattamba nolok monrina. Jadi dua ni nolok mate 100 si. Aro. To massekke mate 1000 si. Jadi semakin banyak ibadah-ibadah dilakukan selain sholat, semakin besar nilainya sholat ini. Pede mega nolokna, pede mega angke'na nomoro seddi. Tapi namu maga mega nolokna, ye ku dega nomoro seddinna, tette mato nolok asenna. Maka itulah nilainya sholat, justru itu kenapa itulah yang diperiksa pertama oleh Allah, ye ku de memang kesempajatta kalinolok maki bawa. Makana tomatoakki mana pada loki pegau iyaro sempajangnge. Dena wedding malaki alasa, Ustaz, matekko kaje. Ustaz, Pak, mega banyak punya alasan seperti itu. Ustaz, piera lo massempajang jokka-jokka ki bo masiji. Ustaz, dena ulle tu, Ustaz. De ulle tettong. Iya. Padahal hanya butuh waktu 5 menit, maksimal 10 menit. De nulle tettong, de nulle tudang, padahal ku engka acara domeng. Oh. Na pura issa na jokka maddomeng, tette 2 pa nalesu, tette 3. Ku engka acara-acara elektong. Ye ku tette 10 dua gora makkeda tambah. Tette ittana tettong. Masih makkeda mopi tambah. Tapi ku sempajang, wah, tappa de mana nulle tu sibettong. Nih. Aro. Ipassa jokka ko masiji, ko mato duppa desa. Dia walo. Coba. Ce ulu, ce aje tama masiji. Ya. Iya mani natama masiji ipassa mani. Yassele ule-ulera pa. Tapi iya to natama masiji liwe jagona, Pak, tappa langsung yoloni mangi nonro. Degana pammula pacca puratto. Jamaah tasna belakang oda. Jadi berangkatlah ke masjid. Mega appalanna. Iya. Makanya itu di dalam ayat dende urampengaki di mukaddimah itu, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Iyaro Puang Allah Ta'ala napancajiwi amatengengnge, napancajiwi atuongengnge, magewi. Loi nanilaiki Puang Allah Ta'ala mana yang paling terbaik amalnya, mana yang paling banyak amal solehnya. Kita mau dinilai. Jadi engka tu tinilaiki makkukkue. Ada malaikat, ada Rakib, ada Atid. Itu adalah malaikat yang senantiasa menjaga kita 24 jam, iyaro tinanilaiki ro. Nah, masalahnya kita mau punya amal terbaik dan banyak. Masalahnya ini umurutta maponco'mi. Nasengnge Nabitta baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Lebih daripada 70 itu kata Nabi engka mua tu, termasuk lain almarhum. Engka mua tu nek makurang mapakkutu. Iye megai 60 70. Basana le natta siaga umurutta tamakuke. Iye. 50 siaga lebbinna. Nama siara mato? Iye. 50 siaga kira tau. 63 berarti 57 di. Iya. Ku 57 ya. Alhamdulillah, kamu apa tellu tau. Iya. Tapi ka melo anu kita toh. Iya, pelampe-lampe kasih puang. Tambah-tambah ka lupa ke. Iya, kejaman belakang. Nah. Maponco umurutta dibanding dengan umat-umat yang lain. Pak, ero umur umat lain itu ribuan tahun. Ye ku 300 taung umuru'na, naseng mate anak lolo. Anak te malolo. Anak lolo. Iya. Kenapa umurnya ribuan tahun semua? Ini kan ya, nakka au kukka makkeda lebih 100 liwe nih. Luar biasa nih. Toh? Luar biasa nih. Makanya, huku cara supaya kita lebih banyak amalan kita. Artinya, cedde mi dipegau, ciceng mi majjama na mega ipapole. Ya. Caranya bagaimana? Akka-akkai ajeta lo masiji. Ya. Magai ku jokkaki masiji to matoakki, mega ladda tu pale diruntu. Nampaki makkeda ku boloe emma'na, akkatenni dolo anakmu, paloka cemme loka lo masiji cina. Makkeda ba sibawa matoka, matoka jokka masiji mabbere jama. Apa makkeda memang ni Puang Allah Taala Rakib, karo niatni tehi. Okini taceddinna. Karo nampaki niat. Nampaki niat. Depa ro to jokka. Tappa matu pale dappa de najajiki jokka. Kekana tawata cini. Makkeda, "Weh, tulona tu nia mataru." Loka jokka laleng atitta, de napakko riasengngi niat sitembus peti musibati. Siattekeng sijello atie sibawa timue. Itulah niat yang sebenarnya. Ya. Yakka ajeta messu, makkeda Puang Allah Taala Rakib, nakkani ti aje kananna he. Oki ceddi deceng. Yakka kiritta Atid, nah, nakka teje kirinna he. Hapus satu dosanya. Coba. Angkat kaki kanan satu kebaikan, angkat kaki kiri satu dosa dihapus. Kessinna ko to jokka mabbere jama. Jadi ustaz naseng magi pale ko mammotoro ka. Pali-pali nasi motoro ta. Pali nasi motoro ta. Lettuki masijie 27 banding 1. Wekka 27 massempajang ku bolae, inappa pada ku masijie ciceng. Itu pun kalau berisi, pakkatong-katong tu ku ke bolata massempajang kiai. Nah, biasa tu terasakan. Ku to matekko-tekko pole pasae, pole galungnge dare'e, na to massempajang ku laleta. Nah, degaga wi. Manengka. Eloyo perita. Yekku nabaca Al-Fatihah, pammulanna, pattengngana, paccappurana manessa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana. Wala dhalin. He, tapalettu mani ha. Kenapa sendiri? Tapi kalau di masjid, wah, Masumange, apalagi makessing bangnge, pabbangnge lagi luar biasa, makanya itu pabbangnge perlu tu makessing. Dena dianggap ente tu pabbangnge tu. Dodiki makkeda, "Iya bawang tella to he pabbangnge." Itu kongka, dena wedding. Pak, itu suara azan itu juga membuat kita bergairah untuk ke masjid. Masumange to seddi ko engka pabbangnge, Pak. Iya ku pabbangnge to matoa maki sibuku toni na kedo-kedo sibukunna dega. Iya ku Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai, ya. To cakkerdu cedde, ai, labe ni. Coba. Makanya, dena marigaga ku engka anakta kutu anak-anak, kutu remaja, makessing suarana. Dena magaga ipampe-pampere, pangelli-pangelli golla-golla. Bakko nani. Ugaji ko suke-suke. Makessing suara. Ugaji. Amala menemui. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Pak, manu anu ni seddi, Pak. Karena wita ketellu ni napasisielle ajena. Iya. Iya, ku genna ni kalima, bahaya ni. Biasa ada tu ke massemmeng, nah, terpaksa se. Baik, paham tu. Iya. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Iya. Alena almarhumah, almarhum, engkaniro mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Maka kita, kerabat, keluarga, anak, keluarga besar, de nawedding isoro lepa-lepa to mateta. Aga isoro lepa-lepa, de urusan. De urusan. Degaga na doa, ceni mattalki, ceni maga senna baca-bacangi doa, ceni kiringi Fatihah, wa degaga. Iku ibacangi talkin, cawe-cawe tawe naseng to donggo-donggo. Manekka nasa to anu ri Pak Guru, na nisseng kana to mate ni te. Iko to madodo, madodo. Bukankah roh itu tidak mati? Itu kan roh tidak mati. Iye matatta e ala'mi, iye tu makkita itulah ruh. Iye doccilitta ala'mi, yang mendengar itu adalah ruh. Iye temutta e ala'mi, iya, tapi iyaro makkisadda itulah ruh. Nah, inaro messu. Makanya mata sama, hidung sama, telinga sama, mulut sama, tapi tidak ada mi fungsinya. Mage messuni ro makkisadda. Messuni. Itulah ruh. Makanya tu kello doang, marello doang itu, de tu to makkada, makkada ki tu ilar ruh. De to makkada ilal jasadi. Toh? Kenapa? Untuk ruhnya, karena ruh itu tidak mati. Makanya iyanaro yattalkingi dipaggurui, Pak, nangkalinga tu. Ya, yappaggurungi, to mate fulan, yakku natenekko malaikae matu, maka niga puammu puada makkeda, "Allahu Rabbi," Pak, ipagguru. Nangkalinga tu, tapi persoalan dia bisa menjawab atau tidak, boleh sekusi paham bahasa Indonesia, tapi itu pagguru miri. Makanya kita butuh doa-doa support kita. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah orang tua kita menjawab semua pertanyaan malaikat. Nasaba itu perlu doa itu sangat membantu, Pak. Pappada lo itu, Pak, golo itu. Namu pura ikepo, tapi karena mega pendukungna ku irinna lapangangnge gora, gaga. Dega nasedding. Moto pe mallari, magi, mega pendukungna. Mega supporter. Itu juga orang mati, apa namanya, dalam kubur itu butuh support doa dari kita. Ini. Itu doa. Jadi, pada itu berdoa. Yang kedua, apa yang dibutuhkan? Assidekkangi. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa," kata Allah. Yaitu to mate degaga nellongeng alesungeng ku lino loba alesu massidekka. Kenapa? Sedekah itu mate ni passidekkae, mate ni tonna, nekia de napaja luttu appalanna. Itulah sedekah jariah. Beda dengan salat, beda dengan puasa, beda dengan haji. Yekku mate ni, terputus sudah pahalanya. Dena nalari appalanna. Dena ke pahala sempajang terima. Kalaupun ada namanya haji badal pasulle, inreki Makka tauwe, ipahajiwi. Itu pun hanya diterima pada saat itu, setelah itu sudah selesai. Tapi kalau sedekah, namanya sedekah jariah, de napaja luttu appalanna. Setiap saat, setiap detik, selama barang itu ada, napake te mebbu deceng, umpamanya masiji engka sumbangetta, selama masjid itu ada, tidak napaja luttu appalanna matteru-teru itu. Makanya lo lesu massidekka. Yang terakhir sekali adalah kalau kita punya waktu, kesempatan, pada jokkaki siara kuburu. Ba engka tu to de nalo massiara kuburu. Alasanna, aga yala jokka, naku bolana ibaca doa lettu mato. Lo tekko-tekko ri ale jokka rato. Ya, memang. Sama-sama sampai tapi beda kualitas. Sama-sama sampai. Dua anakta ada di Jakarta. Anak pertama, Mak, etta, detu jaji lesu di Bone, magai. Dega cutikku. Kiringekka rekenitta, Mak. Ukiringekki dui. Nakiring 10 juta. Lettu ga? Lettu. Tanpa harus mengunjungi. Ada anakta yang kedua, Mak, alhamdulillah, saya cuti. Lesuka di Bone, Mak. Tah. Lettu di Bone, lettu di Bone, napamperiki 10 juta, lettu to. Jadi yakkiringi lettu to, alena koro langsung lettu to. Sama-sama sampai, tapi apa bedanya? Engka lalo makkeda, "Nak, marennuka hatu malebbi." Tapi iyatu maladde'ka marennu, engkamu lesu kunjungika. Jadi orang mati juga itu butuh kunjungan, apalagi orang-orang yang dia kenal semasa hidupnya, marennu. Makanya itu Nabi setiap malam Jumat itu Nabitta assiara kuburuna ko di Jumai. Tengnga benni, Pak, pura massempajang tengnga benni. Tette-tette 2 kira-kira. Najokka ku Baki lalena. Ya, kuloki makkacui ke Nabitta, ya, ko di Jumai massiara kuburu. Kenapa? Ternyata ada riwayat pernah saya baca itu, ternyata itu ruh akan kembali setiap malam Jumat di mana dia dikuburkan. Jadi kuloki modani laddeki, "Ustaz, modani ka kemmang, Ustaz." Jokkani ko di Jumai. Cilaheta, tette-tette 2 to jauh salah, siruntuki itu. Tapi kan biasa de nalo tau itu. De nalo tau. Abe to sengi matoha. Nah, jama taksia. Nah, jadi itu berkunjunglah. Jadi magai, iyatu to mate napoji ladde dikunjungi. Makkeda nitaki ke ustaz, mana kejadian nitaki. Nah, de namate nene roro. Termasuk makkukke nita maneki to rona almarhum. Wih, kami anu, wih, kami Pak Nasim, Bu. Belana kami kasi. Wih, nita mana, wih, kemana kami kasi nore kami. Nita maneki tu. Nitaki. Ada kan riwayat mengatakan itu ruh seperti burung yang terbang ke mana-mana itu singgah di pohon-pohon, di dahan-dahan. Mereka juga sering bergosip. Jadi itu ruh maggosip mato. Kada maga museddingi ko nasai alhamdulillah. Tingka anu noreta tikiringa ka Fatihah sosso. Iko makessing sedding anu terus we, ya pakkapala anakku. De nafaja nanuaka. Nasaba tosi pole ro timasara na tosogi ero nasai. Iyanaro. Liwai gawa rampara tapi dega massikola anakna. Dega misseng agama. Mate na masuk tema anakna ro aga ro. Jadi, iyatu roh itu juga bercakap-cakap sesama roh. Kenapa dia tidak mati? Dia tidak mati. Nah, makanya tomatoakki maneng, aja tau soro lepa-lepa tomateta, sengi elo doang, termasuk ya apa yang kita makan malam ini, niatkan pahalanya untuk almarhum. Sampai ga? Lettu, insyaallah. Canya beppana, canya nanrena lettu, tapi pahala orang makan itu namanya sedekah makan, maka itulah yang sampai. Canya beppana lettu, canya pemacana lettu, pakatu tutona pati ku kuburu e pomacang, lolo tole nasai. Weh, sudah poji ladde mane pomacang. Masalahna ero pabbaca, de napoji mane pomacang. Iyaro imanna tibbacangi koro, de napoji mattole doanja. De namarigaga sulle ro pamacangnge, alli pomacang morengngi. Alli tole, apa, alli tole morengngi, Pak, de napoji pole doanja. Magi supaya iyaro batu iyaro anu pengalinna, napake iyaro nune mattaji, iyanaro sedekah, sedekah yang akan sampai kepada ini. Makkoro. Jadi, jama taksia. Jadi, saya kira malampe-lampe itu kapan. Mudah-mudahan engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, dan kita bisa mengambil sebuah hikmah pada kesempatan ini. Namun sebelum saya tutup, marilah kita kembali ku deceng de namariga ku maripui. Marilah kita kembali mengiringkan suratul Al-Fatihah kepada alena almarhum. Nakka. Nakka Dematawa. Marilah kita mengiringkan almarhum, mengikhlaskan suratul Fatihah itu kepada beliau. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Nakka Dematawa. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan ke Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan barakah Puang Allah Ta'ala. Sebelum saya serahkan kepada MC, loka cedde palettukekki, loka seddi makkampanye cedde. Kebetulan saya punya YouTube, Ibu. Ya, daripada ti yaro artis dinonton ti massa satuttu, ya, saya sekali-kali tonton YouTube saya, ini aku toleu-leu atau tudang-tudang. Buka YouTube, ketik Hermanto Arase. Hermanto Arase, itu disambung saja Hermanto Arase. Engka tu matu jumpa fotoku kuro, makanci songkokna. Engkana tu ku yawa makkeda subscribe. Tatoddo ni aro. Maka muncul ceramah saya semua itu sudah ratusan di situ, liwe degana tu, ratusan di situ. Termasuk apa yang saya sampaikan pada malam ini, kita bisa nanti lihat di situ. Apalagi kalau kita share dan orang ngambil pelajaran, itu juga menjadi, apa namanya, jariah, deceng masse lao ri idi. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Demikianlah tadi ceramah takziah yang telah dibawakan oleh Bapak Al Ustaz Hermanto Arase, S.S., M.Pd. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Ustaz dapat kita amalkan dalam hidup dan kehidupan kita, sehingga insya Allah kita semua selamat di dunia dan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, sebelum acara ini ditutup, izinkan kami mewakili keluarga yang berduka menyampaikan terima kasih dan penghargaan yang setulus-tulusnya kepada Bapak dan Ibu